Dai tira i tappi dai, tira i tappi La canta Eh, i tappi Canti tu E' nata e canta Jingle Bell Vabbè? Non vede nessuno Jingle Bell, Jingle Bell Ma mi dia a canto Che bello Bravissima Bravissima Sì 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 Oh Grazie Grazie mille Vabbè sì Grazie mille Guarda chi è vero mai Dovremo ancora mettere Ma per me Ma per me Ma per me Eri che può dare Non è un accesso Tappi Tappi No, no, vai No, no Sì Grazie Grazie Hai visto? Che bella Guarda che bella Ma io mi rimbraccio Poi ho visto una tia Che bella Che bellissima Agatha che sta giocando Grazie mille Ehi Ehi Non è il vero Quei taffi Se vedi la mia Mette in bocca No, neanche il vero Ma è che si vede Quelli di sicuramente Se mi metterà Ehi Basta che te pensi Sparo Che mi metti in bocca e subito eccoli che bella macchinetta che ha che bella verde i tappi blu azzurri per il momento dici solo oh oh da qualche anno ah la cazzetta vuoi fare la guata